Kalau Coba gue cek, coba gue cek. Kalau aye nih nggak orang doang nih, kayak tegor beda. Aye nggak negor kalau lewat lo orang. Gimana? Saya gonggong. Huk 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 huk. Au. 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 Awas. Ntar depan tulisan rumah gua. Apaan? Awas, bowo galak. Buka usaha. Kan almarhum babe lu udah nitipin kunci brankas yang berisi harta warisannya di ayah. Jadi nanti kalau lu udah 17 tahun bakalan ayah kasih. Dan lu kagak ngandelin warisan. Nah, itu yang bagus. Udah deh. Nih ntar nyak dah yang beli. Tapi diskon. Diskon ya buat nyaye. Boleh deh. Suka. Keren banget nih emang kacamatanya nih. Enggak dibeli nih. Buat ke kebun lumayan nih. Oh. Warisan bang, warisan. Iya benar. Monica. Kakak udah gede, mau nikah sama siapa nih? Cakep banget Dani Murad. Udah juara mulu. Cakep. Abang, menurut. Bang, ada bang. Mau minjem duit lu ya? Bukan abang, minjem duit mulu. Nih bang, ada kontes murai lagi bang. Iya. Ini hadiahnya gede bang. Wah, lihat bang. Tuh, kan 50 juta. Wih. Wah. Monica pasti bakal menang lagi. Pasti bang. Ini di daerah mana? Itu bang, deket bang di sono. Cuma lewatin hutan. Tenang, abang sama ayeh. Jadi kalau begitu ayah ajak bini sama anak ayah. Jangan bang, yang rame-rame banget. Abang sama ayah aja, sama si Monica. Rame banget mau ke Ragunan bang. Kalau ngajak bini ayah ntar dikira murai. Bang, ntar ayah dapat persenan nih kalau menang. Ah tenang, ayah traktir cilok. Abang bisa aja. Yaudah, Yaudah, Bang. Besok kita berangkat. Siap. Menang nih. Asik ikut lomba si Monica. Ah, lu antar stres ah burung gue. Ah, ayo manis. Nah, hari ini si Monica mau lomba. Doain biar dia menang dan babe dapat duit yang banyak. Nanti kalau dapat duit seterah kalian mau beliin apaan aja. Be, beliin ayah buku ya. Boleh? Beli bandul ya. Oke. Ya, emang gak usah terrepot-repot. Beliin siri juga ya udah seneng. Ini kagak dia mau minta. Gak usah bang, gak usah dibeliin apa-apa. Aye nih maunya abang pulang selamat. Dah, itu aja udah seneng banget. Ini kali lulur buat anaknya. Itu nggak mau minta apa-apaan? Ah, nggak usah. Ntar kan kalau menang duitnya masuk kantongnya semua, bebas. Beb, ayo berangkat dulu ya, Beb. Iya bang. Beh, inget ya janji kita. Ini beres. Janji apaan? Kepo. Ketek pompo. Pasangin. Cakep, Monica. Udah, Oke. ayo kita jalan. Berangkat. Aku menyertaimu. Good luck bang. Netizen! Woi netizen! Woi netizen, netizen, netizen! Sorry nih, gue baru mulai tapi gue udah punya pantun. Cakep. Boleh. Makan pepaya sambil makan pete. Cakep. Ini orang kaya yang lagi bete. Wah netizen! Makan pete campur duku. Kalau lagi bete, lihat aja mukaku. Gue mau ngelihat dari sisi mananya. Depan. Gue aja sampai sekarang muka depan belakang aja gue bingung. Yang mana mukanya sih? Ini pak. Ini. Lu dengerin sama gue ya. Iya. Gue bete sama lo. Ngapa sih pak? Muka ditekuk aja kayak kalender warteg. Sekarang gimana gue kagak kesel? Ya, ini rumah kemalingan terus. Harta benda kehilangan. Emas dari atas sampai bawah. Lu lihat dong, di kampung ini siapa yang orang kaya? Bapak. Bapak. Anaknya. Nah, lu lihat. Iya benar. Lah terus kenapa bisa kecolongan? Tadi kemarin saya lihat pak, ada maling tuh. Hah? Ngangkat kulkas. Terus? Tapi saya bantuin ngangkat loh. Lah, kok lu bantuin ngangkat? Maaf pak, abis malingnya ganteng banget. Terus? Iya, aku tersipu. Tapi tenang pak, nggak semuanya diambil, masih ada yang ditinggalin. Apaan tuh? Apaan yang nggak ditinggalin? Cetakan es batu. Lah, kok pertanyaan gue mah cetakan es batu mah jangan lu tanggep, Min. Justru nih, gue kasih tau sama lu, justru kulkasnya yang jangan lu bantuin. Iya bagaimana? Udah, pokoknya sekarang gue mau nyari security aja buat jagain rumah. Ah, nggak usah. Saya aja, Bos. Oh dia bisa Ah, Pak. Iya, bisa dong. Lu mau ngapain? Emang lu bisa jagain rumah? Bisa jadi sekucici. Security. Security. Nggak bisa lah. Kalau Coba gue cek. Kalau ayah nih, nggak orang doang nih. Kayak tegor, beda. Ayah nggak negor kalau lewat lo orang. Gimana? Saya gonggong. Huk, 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 huk. Au. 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 Awas. Ntar depan tulisan rumah gua. Apaan? Awas, bowo galak. Gimana, Bos? Udah. Lu kagak. Kang Bon doang. Pokoknya gua mau nyari security second, ya. Kali aja ada yang jual. Pelit biar gua banget. bawa. Udah yuk. Second lagi. Kita harus belanja harta lagi, kita nggak boleh miskin, oke? Ya. Ngomong apa ngomong? Ini ngomong ada artinya loh. Kenapa nyerdet? Dia bete karena hartanya habis. Ayo kita belanja sayang. Oh, iya, Ayo kita belanja sayang. Bentar ya. Ayo kita belanja. Palingan lagi kan. Mi. Nyari security second. Emang HP cari di Roxy. Lu juga sebagai lu bisa nggak sih? Pijit, pijit, pijit. Lulus-lulusan SMA nih. Hah? Pilok-pilok kan? Pijit. Ada yang mau dipijit? Ada dong. Bapak tukang pijit ya? Ini gelap banget sampai matiin lampu. Oh enggak. Bapak pakai kacamata. Oh, iya. Ah. Pak, tukang pijit. Tukang pijit. Kebetulan nih ini saya sakit nih Pak leher saya Pak. Oh bentar saya lihat. Ah ini mah dikunci stang. Bakar bebek kunci stang. Nggak bisa nengok dong, Pak. Begini doang deh kayak kipas angin wartel. Ini sakit ya Pak. Oh, yang begini masalah guling. Salah bantal. Itu maksudnya. Ini kayaknya masuk angin ya. Iya Pak, aduh, liatin deh, liatin Coba. deh. Wah ini kayaknya anginnya ngumpul nih. Angin keluar, Anda sudah dikepung. Ampun, saya nggak ketangkep loh. Kalau angin tuh dipijit, bukan diancem. Nah itu. Emang diancem kayak lu dong? Jangan diancem dong. Nih, sini nih. Ini aja jadi security. Security. Ah, gimana? Ah, ide yang bagus. What's a fair? Dia bisa kumanfaatkan. Bang, ini Bang. Abang kan kayaknya kalau jadi tukang pijit nggak bagus deh. Bosen nggak? Bosen. Bosen. Mending abang kerja aja di rumah saya. Jadi apaan? Jadi satpam. Ya, jadi satpam. Mendingan tukang pijit. Nggak, kalau security? Deal. Sama aja. Satpam security. Sama aja bener. Otak lo hilang. Gajinya berapa dulu nih? Kalau murah ya nggak mau. Jelasin, Mi. 500.000. Ya, 500.000 kecil banget. Kalau Berapa? setengah juta? Deal. Nih baru gaji 700.000, 800.000 nggak mau. Setengah juta deal. 900 nggak mau? Nggak mau. Mau setengah juta? Setengah juta. Ngomong sama barongan. Ibu nggak mau, ya. Pakai kopong. Ya. Deal ya berarti ya setengah juta. Deal, deal. Eh, Mulai sekarang Iya. kamu kerja di rumah saya. Tenang, semua yang masuk sini saya interogasi. Benar. Mantap. Saya pemilik rumah ini. Nah. Pemilik rumah ini. Saya pemilik rumah ini. Misalkan kalau ada orang lewat nih, coba gimana? Misi, ada satpamnya? Saya satpamnya. Iya. Ini bukan pintu, hording. Wow. Apa yang diketok? Gitu ya makanya tegas ya. Iya tegas. Tegas. Bisa ya? Bisa. Bisa. Marah-marahin ya? Iya. Bagus. Yaudah, sambil kita tunggu tuan, Iya. ya, kita nonton aja ini dia. Ledang Legenda. Burung ayah pasti juara nih. Monik, lo harus juara. Nanti kalau lo menang, beliin apartemen. Ada AC-nya. Keren deh buat sangkar lu nanti. Bang, bang. Hah? Ayo bawa lagi. Ah, lu mau bawa peliharaan gue. Terakhir, kelinci gue meninggal gara-gara lu kagetin. Ah, emang kelinci situ aja yang latah. Bang. Hah? Ini bang, ayo bawa ini. Ah, kagak ah. Enak aja lu. Ntar burung aja stres. Tuh, lu ngapain siul-siul? Biar dilatih, Bang. Biar pas kontes dia menang. Gimana sih? Napas aja pales mau siul-siul lo. Udah yuk ah, ntar telat. Aduh deh, Bang. Aduh deh. Kenapa lo? Sakit bang kaki saya, Bang. Bang, sakit bang kaki saya, Bang. Aduh deh. Sakit, Bang. Sakit, Bang. Kagak Aduh. kenapa-napa. Aduh. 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 Bagus banget mobil lo. Ya udah, nih. Lo bawa nih abang gua ke tengah hutan yang ada rumahnya ya. Nih, lo jual juga nih murahnya nih ke kota ya. Abis itu jangan lupa lo bagi dua sama gue. Kosnya mana, Bang? Ngomong kosnya nih. Nih, kos ini bulu ketek lu mau. Gak mau. Asing. Kok abang gue cepet banget pingsannya? Emang kainnya lo kasih apaan? Nih bos, ini kain ayah simpen semalaman di dalam ketek. Yaudah deh, cepet deh. Lo bawa dia ya. Cepet-cepet, bawa deh. Yuk, bawa. Udah. Banget orang. Aduh. Don. Don. Idan. Lepasin dong, lepasin aja. Don, kok lu masuk sama dua orang yang nyekap gue? Ya iyalah, mereka kan orang suruhan gue. Jadi lo otak di balik penyekapan gue? Ya begitulah. Maksud lo apa, Don? Gue ini tuh abang lo. Maksud aye biar bisa nguasain rumah lo. Mana? Sini kunci berangkasnya Kong Hacim sama passwordnya, cepet. Kagak, gue kagak mau ngasih itu buat lo. Itu tuh titipan Kong Hacim buat si Jaka. Hah? Kan pas babe meninggal lo dikasih gede warisannya. Sekarang gue mau minta lagi sini. Ah, warisan gue, jatah gue. Gesper dukun. Kita itu dikasih bagian yang sama. Cuma emang lo aja yang terlalu boros. Makanya lo sekarang numpang di rumah gue. Ah, emang kemarin-kemarin gue numpang. Tapi sekarang rumah warisan babe yang dikasih ke lo akan balik lagi ke gue. Gue ini abang lo sendiri. Masa gara-gara harta warisan dong lo sampai begini? Amat bodoh. Bodoh amat. Mana? Sekarang sini. Serahin kunci berangkasnya Kong Hacim. Kagak. Sama passwordnya. Kagak, gue kagak mau. Bener-bener. Penjaga! Siap, bos. Jangan kasih makan dia sampai dia ngasih tahu passwordnya. Oke, bos. Batu kepala lo. Kepala batu. Terusin dia. Sain lo gak dikasih makan. Nyai, Ai kok punya perasaan kagak enak ya? Kenapa, Po Umi? Gak tahu, Ai punya perasaan kagak enak aja sama Babe. Ai takut terjadi apa-apa dah. Semoga aja nggak ada apa-apa ya.